menembus gelapnya malam, membangunkan rasa yang sempat tenggelam, dan mencerahkan hari yang telah kelam. Hujan sekadar pengingat, memberi kabar agar tidak pergi, memberi janji untuk ditepati, dan memberikan hati untuk dicintai. Bukan hujan yang mudah pergi, bukan hujan yang pernah disesali, bukan hujan yang sempat menyakiti. Hujan kali ini istimewa, aku harap begitu rasanya. Bukan tentang aku, tapi tentang kita berdua. Bintan, 11 September 2021.